Nyeniteka Emmanuel Sinzohagera arongoye inama nkenguzamateka ari kumwe n'umutambukanyi wiwe yarifadikanije n'abakristo bo mw'ishengero FECABU, Fraternité Évangélique du Christ en Afrique au Burundi mu rurimi rw'igifaransa, mu masengesho yo kuw'Imana igenekerezo rya 14 Ntwarante uno mwaka ku mutumba Ishingano wo muri zone Nyambuye muri komini Sare mu ntara ya Bujumbura. Mu ijambo yashikirije abakristo, Nyeniteka Sinzohagera yahimirije abarundi gusenga Imana muri ibi bihe vyo kwitegurira Pasika, nariryo Uburundi bwashize imbere Imana mw'ibwirizwa nshingiro. Yabasavye kwisonzesha mu ntumbero yo gutsimbataza ukwemera no kubaka imibiri yabo. Umukuru w'inama nkenguzamateka yarongeye abaha n'izindi mpanuro nko kurwanya guharika, gufasha abakene no kwijukira ibikorwa vy'iterambere. Uno munsi ngomba guhamagara abarundi basenge nk'umutahe, gusenga utari mu bibazo, mugabo kurya dushobora kuziganya, kwiziganiriza kazoza kacu. Iyo twimbuye tukavuga duti reka tuziganye umwimbu uzodutunga, nagomba abarundi tuziganye amasengesho. Amasengesho arafasha, ntidusenge gusa kubera ko twashyize mu bigoye, ariko tubigire umutahe, ubuzima bwacu bube ubuzima bw'amasengesho. Ayo masengesho azodufasha mu bihe bigoye bizodushikako, kubera ko tuza twagize umutahe w'amasengesho mu buzima bwacu. Ubundi mu bihe bya Pasika kaba ari n'akaryo keza ko gufata umwanya wo gusenga Imana, tukiherera, tukaganira n'Imana, tukumva ico Imana igomba kutubwira. Dusenge. Gusenga ni vyiza bene data. Barundi bagenzanje, gusenga ni vyiza, n'umutahe. Kira noneho kw'igihugu mwibwirizwa shingiro ritugenga, Imana ifise ikibanza ca mbere, reka iyo Mana tuyisenge mu bihe byose. Mbere Paulo we yavuze ngo musenge ubudasiba. Ntidusenge gusa kubera ko tugomba gusaba Imana ngo izire kuri imvura, ntidusenge gusa kubera ko tugomba kubwira Imana ngo idukize ikiza ca corona, ntidusenge gusa kubera ko hari ingorane uri kurahura nazo, ariko tugire ubuzima bwo gusenga. Mu gitondo dusenge, saa sita dusenge, ku mugoroba dusenge, ugiye kuryama usenge, uvyutse usenge, wikanguye mw'ijoro usenge. Tubigire ubuzima bwacu bwa misi yose. Uruvyaro turiko turavyara tururerere mu masengesho, kugira ngo ejo ibyo twagize uno munsi abavyeyi b'igihugu badushizemwo yuko igihugu tuceguriye Imana, ntihaze haze urundi runganwe ruca ruvuga ati ibwirizwa shingiro tugira tubihindure dukuremwo ivy'Imana. Ni vyiza ko tubatoza indero uno munsi, nta yindi ndero rero kubatoza atari indero yo gusenga, kugira ngo nubwo tuzoba tukiriho n'uruvyaro narwo ruze rwame rumenya yuko igihugu c'u Burundi camye gishira Imana imbere.